We're going to be in Revelation chapter 20 today. We've studied this a little bit before. This is the saddest, I think it's the saddest part of that the Bible talks about. Because this morning we're going to look at the final judgment of unbelievers. Let's read some verses. Can somebody play some verses here? This is Revelation chapter 20. As a matter of fact, we'll play the whole section. Okay. Yeah. But can someone play in Revelation chapter 20, verse 11 to the end of the chapter? That's 11 to 15. We talked about last week how that we talked about last week how that Yeshua came to earth and there was 1,000 years of him being king. And then at the end of the 1,000 years, Satan was released to, he was in bondage. He was released from his bondage and he went out to make trouble again. Then Yeshua defeated Satan for the very last time. He defeated
Satan's army for the very last time. ทว่ามาอามีติซื้อผู้ก็แซ่มากลาผู้เลยผู้ตะเห And Satan was cast into the final place called the lake of fire. ทว่ามาติซื้อให้มาซะนะอามีก็แซ่มาให้ไม่ได้ติซื้อผู้ตะเหนะซะนะอาเดอตาแซ่มาไม่ได้เด้อคะเลเลยที And just as we heard, there then will be a judgment of all unbelievers. ทว่าเดิมมาเป็นไม่ทบีแซ่มาให้ไม่ได้เด้ออุเพรตซีเป็นอุเพรตซีผู้นั้นตะเห Now, what we just heard was that the earth and the heavens that we see now will fly away. ทว่าเป็นโหทบีแซ่เดิมมาให้ไม่ได้เด้อให้คุยชิบาทว่ามาเด้อให้ไม่ได้ Can you repeat it? Yes. At that point, the earth and all the heavens that we see, they will fly away. ทว่าได้มาเป็นทบีแซ่มาเด้อมาคุณไหนเคเป็นไม่ทบีแซ่เด้อให้คุยชิบาสินะมาซะนะไอ้สินะจูจะพาแกบ่า Now, it's a hard thing to understand. It's a hard thing to imagine. ทว่าซะนะเปกเรสิงูสิงยาเคนะมาซะนะเยทว่าเปกเรตินีอังงีนะให้มาเยบ่ก็ Imagine earth being gone and the heavens, everything we see being gone. ทว่าเป็นตินีแม่มาเป็นแม่ทบีมาให้ไม่ได้ให้คุยชิบาเนี่ยแล้วมาอาถมาให้คุณอามาอามีทวาเจมาสมเร็จของก็เป็นตินีแม่ได้มาซะนะเอามีแล้วใช่ป่ะ And there, in space, will be Yeshua's great white throne. ทว่าเป็นแม่นะมาซะนะเป็นเพบียาเซชื่อนะมาซะนะหัวอามีมาอามีอุมีเจบาทว่าอามีล็อกกี้ซีอามีบูเจนอกแล้วสิป่ะ The apostle Kupitru spoke about, he wrote about this. ทว่ามาให้ไม่ได้คูเปตรูนะเพื่อนมาซะนะอาราปะเตนะอลโกทว่าละอภานโดนล้อไว้เอาได้เห็นสิวะ You know, this judgment is so important that we probably won't finish today speaking about it. ทว่าละเปก็เลยสวยสว่าเดินยานเทนมาซะนะให้ไม่ได้ไปมีบีทูเจเป็นมีทูปลุเจบ่ะ Could you play a verse? It's 2 Peter, chapter 3, and verse 10. Vita kia luda mi order u is una ya tu bia ina to oku Petru nyeba taba amadu su Kobosho musi barache pe posit อาจจะทีแต่เป็นได้ก็เรื่อง Manaro bia มันนะ te amongi inu aku ya te ki sia na pra I hu te pra hia ne ba bi ne te nyeba ne moku kro te plo lo do thia ba ro aku shimi kya ba miku upi la te kli kya lo te mo le sede a ude mo le si te hi ba ro aku upi la te kli kya lo hikuna te de a ude luku ne te hi lo bliba so Now, we will find out later in Revelation that God is going to create a new earth and a new heavens. เธอว่ามาเป็นแม่ปูเป็นแม่เถออุตแต่ว่าเป็นแม่ปูแม่เถอมาซะโฮมาซ้อมเลยนะอับเบทเลอับเบทเลตเปลี่ยนมาให้คุชิบะเรื่องอาซีบ่ก็ But right now we see that everything we see around us will, at that point,
fly away. ทบาแล้วเราเสกคุณไหนนะคุณไหนนะแบบเป็นไม่เถอะมาหูตะเตียนตะฮีน่ะมาเสนาหูเต้ๆแบบเราอาจจะพากันเราปะ At this judgment, it says that all unsaved, we understand it, it's all unsaved people will stand before Yeshua to be judged. ทบาเดอร์มาเพลดิชูเดญาณที่เห็นมาเสนาดิชูมาเดออูเพลมาเดออูเกรอูจิเตจิตัวผู้ก็ตัวเตหินก็เสนาเห็นไม่ได้สิดิชูเดญาเดมาสมเรโดยดิชูเพลดิชูเดญาเดมาสมเรโอปะ See, this is what, when these people are brought before the throne, this is called the second resurrection. เดอมาเพลเตจิพูดอันนี้ชิปเล็กแต่ละตัวเห็นมาเสนาสิอามีเต you say you call Resurrection, it's called the second resurrection. It's the second, I tell you what, let's read a verse. Okay. Would you play a verse? Because Yeshua talked about this. เอลมีเดอร์มันนักกอลโกมาเลยเฮียแต่ชูเปรนเปเตลชูเปรนเนโพตโพ Johann chapter 5. And the two verses, verse 28 and 29. เราบาคูบอชิโมซีซีซีกิทฮอด สิเตเนี่ย Anywhere for you Johann. to listen to. Listen to what? Oh, that's right. คืนนี้คือจอบเลยหาผู้คุยอย่างงูเนื้อคืออยากดื้อปะบีเนื้อเคปะก็ยาวเดินเรือกูได้คืออีทอดที่กาเลยฮะปะก็ยาเดืออเมริกาเตติหิเนื้อคือสีทอกาคีรอชูเปรตชูเปรตเล็กเล็กปะก็ยาเดืออเมเตมุมียาเตหิเนื้อคือสีทอกาคีชูปะรอคือจีวิอาสิปะ You see, everyone will get, all people will get a body that will last forever. ทบาเดอร์ก็เยมากกับอัลเซอร์กับแคทโทสำหรับฉันนี่เสียอันนี้กรอบแบบจูเพล Believers will get a body that is like Yeshua's. ทบาเดอร์มาอุปเพลเตจีพูดที่หมายสิอันนี้กรอบหมายเสร็จแล้วมาพิสมเรียบะ A believer's new body is called the first resurrection. เดอร์มาเพลเตจีพูดหมายอินามาอันยากระถกเลิกแต่เพลียเอาปะดอ That is the resurrection of the good, the believers. ทบามาเดอร์อันนี้กรอบที่หมายเสนาอันแรกก็เดอร์มาเพลเตจีพูดแต่เหอย่างนี้ But this white throne judgment is for unbelievers. ทว่าเอ็มวีเดอร์มาอักเสบบูชาเดอร์ที่เห็นมาอีเดอร์มาเพเตจีพูดกับตัวเด็ก God will get their dead body and put it together with their soul. ทว่ามาเพสมเรียนอาพี่ไอซีนิโคลมาแล้วอเดตัวเดอร์มาไอซีอาเตเลยูเลกี Did you have a question? Yep. So when you're resurrected, will you have memory? Everyone will have memory. Everyone will. Whether you are a believer or whether you are an unbeliever, you will remember. Okay. In Luke chapter 16, that's a good question. In Luke chapter 16, Yeshua told about a man who was in hell. And he thought about his brothers who were still alive. And he wanted them to become believers. So Yeshua said,
there will be a resurrection for believers and a resurrection for unbelievers. Esana te prene te o mother prete yi phu ma suja khukla ta bo ba to ba de ma o prete yi ge de a prete yi te la to hira a suja khukla ta bo. Now notice it says in what we just heard played in Revelation 20, it says that the bodies of unbelievers will be taken from wherever they are. เพราะว่าเป็นโฮบิทว่ามาแต่ยิเลยจะอามาดูเนเชนแล้วเอซีน่ะพยาธิกันนี่ก็เอาไม้เตะมาพยาธิกันแล้วป่ะ Now, we're talking about unbelievers who have lived since the very, very beginning, since Adam and Eve. ถ้าว่าไปให้โชว์เดินยาทว่าเดิมมาก็ยังมีติซื้อผู้เด้ออะคุณลูกเคเบิลเอซีมีอะมีติเรน่าติเรโต We're talking about millions of people. ถ้าว่ามาไปให้โชว์เดินยามาเอาจากก็ยังมูอะซีก็มาเอาเนี่ยก็ All unbelievers who have ever lived. ถ้าว่าเราก็ยังติจีผู้ตัวนั้นมาเสนาอะมีขอบ่าเด้อเตมุเมริเจ Some have died perhaps in a ship accident and their bodies went into the ocean. ถ้าว่าได้เห็นมาก็ยังมาอัสเดอร์เตฮูเซลอัสเดอร์มาฮูเอามิดอุตัสอัตสึตาบีตัวมาที่มาเฮมิเตอสุจากเดอมาสกลกู Other ones, most of them, would have been buried in the earth. ถ้าว่าเด้อก็ยังมาเด้อเอ็ดกี้ที่มาจินะอเมริกามาฮิคุอัสเซลเด้อมาฮิคุชิบะ In this one verse that we heard, it says that some of the bodies will come out of the ocean, and some of them will come from wherever they were. ถ้าว่าเป็นโฮเป็นเมทัลบีมาเด้ออาเฮเดอร์ลิซาเซอัตมังมาใช่นะที่มาอาเฮทีเด้อมาเฮเมเดเด้อโอเชมาเป็นเด้อทอดูตาบากบาตัวมาที่มาอาเฮทีฮูเฮอาเฮทีรีบะ But unbelievers who have died and have gone to hell, that is where their souls are. ถ้าว่าเด้อมาพิจจีพูดที่มาซิเซอร์เอซิเซนาอาเซอร์สอรี่มาเซนาเฮทีเด้อมาฮูเด้อส้มเลย Did you want me to redo that? Yeah. Oh, okay. When an unbeliever dies, he, that is his soul, without his body, his soul goes to hell. ไม่ได้เด้อมาเด้อพิจจีพูดตัวนี้เราอาชิเซนมาเอซิเด้ออันนี้กลบพายาแต่ละยูเลกิมาจอกเอลเคเด้อมาไม่ได้งานรับเตะกัน At this throne judgment, their dead bodies will be joined with their souls which have been in hell. เด้อแต่โคเกที่เห็นมาเด้อเอซิพายานี่กลนี่มาสินะอาเฮพาจินะมาอันตีละยูเลกิมาพักโล Now you can see that we are talking about really the most disturbing thing that there is. ถ้าว่าสนะนี่ไม่เท่ากันใช่ว่าปีที่ปีปัตเตอร์อาเตมุเมริเจเด้อEUA นั่นแล้วก็ It is so disturbing because these people did not need to be here. Well, interpret that. They didn't need to be here. สนะนี่สิ่งนี้ได้มาเอซินะอาเปมีเด้อมุเมริเจEUA นั่นละเอซินะสนะอาโลบิอุกบาบ่ดก็ They could have come to God. They could have come to Yeshua, but they did not. เอซินะตัวเบเฮก็เด้อสมเร็จเลียกโลบิจอกนะเด้อเนมานะเอซินะอามีก็ตัว That is what is so sad. อามีมีเราแต่นะปีไม่ทบีมาฮูปีเตสิปลี Now remember, there are no believers at this judgment. สลามาเฮมิเดอาเฮเอมินก็ละเฮมิเดติระปีไม่ทบีเด้อแต่โคเก Well, what is there for believers? อันนั้นสนะปีมีมาปีเตเด้อปีไม่ทบีเด้อมาปีเตยีผู้สิเตเฮ For believers, there will be a time
with Yeshua where he will examine how we have served him. Esa da ma pe te yi pu na ma pe te she te ke ma shi en he ma pe a he to na ma Yeshua ba. And the things that we have done to serve Yeshua, we will be rewarded for. Tho ba ma pe he me de pe he to na ma esa na pe he ma pe te yi te nya pe me to na Yeshua na ma se na a to a ma te she te ke ba te ma pe ni be ma te shi zu de ma bia se o ba. And the things that we have not done to serve Yeshua, we will not be rewarded for. Tho ma se na pe mi ga de te de re to to na te hi na ma pe ni be ga ma te shi zu de ma pe pe bia se ni a o do. But this judgment before Yeshua, this judgment of unbelievers is totally different. Tho ba ma judgment ma hi na te ko ke de ko ma o de ma Yeshua a le ma na de ma pe te ji pu na te hi ma o to na bia se ma a ko ya ne no. This judgment that is in space De te ko ke na ma se na a ko ya lo. it will not be to determine whether they are going to be punished or not. It's not to decide. Ma de te ko ke te da a mi re be mi te ma se na si khali si kre cha kra to bo na ma se na ai se lo to a ko lo ba. They have already been shown to be going into punishment. Tho ba se ma se na ho a kre mi te chi ma se na as au se te o ko ri. But this judgment will show them, it will show the unbelievers why they were in hell. Tho ba se na ma de te ko ke ma de si te ji pre te ji pu to te hi na ma se na a do lo the ho mi me te si na te ji ke to mi te ra si cha de nga ra po te go. Any questions so far? Tho ba se le shu de si na we. Yeah. I'm kind of confused. So, what is the reason why the unbelievers are going to get resurrected? Does that mean they get a second chance? No. Uh, That's a good question. Jacob asked, are these unbelievers going to get a second chance? No. Esa de ma pe te ji pu to te hi na si na a kre he phya bo ko no de ma se na si na ti na a chu ko ba ra ko a phya ni bra. Their destiny, familiar with that word? Their destiny, their future, has been completely decided already. De si de ta ple he ngi de si ta ple he ngi na ma se na ho a so phya ken a se na so phya ken in lo tho da ko. But at this judgment, the unbelievers will understand how they have disobeyed God and how they have pushed aside Yeshua. Tho ba de ma pe te ji pu to ta ko to te hi na ma se na ho si a kre cha kle mi pu te tho ba la si na a kre ma he to ga de ma pe sa se som le o to mi te na si na si ngi ni lo tho ga ko. Oh, did you have something on that? Ma hede ni chu no ma a hele ro no hu ma hele kha lo be phelu khu phu ti su a hina he a da hele kha lo be phelu khu ti su hina na di be ga to no ma lo ba di be ga to ba de phelu khu no ma te pse ma a zena ma auto pe khu te pse na auto wa hina U pre ga le ra de hu. Yeshua le khasa lo no ka. A ra de hu no. So the Jesus come for us the first time that the people didn't believe him. These people who are judged, these are people who have not believed in the provision, in what God provided to take away their sin.
mà đó xong rồi cái này là tôi hiểu là mà sẽ là phải tự gì phụ tôi nói thế mà tự gì cái đó là mà số cái này là Yesu mà sẽ là cái phải tập học là bị mà hay mấy thì mà bị tự sư tự pla nè rồi phải phá lập bị tự sửa nè yeah Now, this makes us, when we read this, it makes us feel very, very bad for these unbelievers. thôi mà hay mấy thì đó phải tự gì phụ bị phan bị mà đi xe là mà sẽ là bị bị xin bị sẽ là bị bảo số thở mà sẽ là xin nào còn bị thế mà bị tình này bị là mà cái đó mà bị tự sư tự plan đấy mà đã tự gì cái đó đấy nữa So I want to talk about a few things to help our understanding. thôi sẽ làm gì phan lại bởi cái đó cái bị sinh ý đó bà bị anh gì nữa First of all, every one of us here in this room, everyone who's ever lived, deserve to be in hell. thôi là bị về sự hết đó cũng mà sẽ là bị lo bỏ bụng đó con này mà sẽ là bị hay mấy bị cái số phá ta cái mà bị cái tình này bị cái cho được cái đập bọt tè của bài We are all sinners. We have all disobeyed God. bị mà đó tự sự tự plan là thôi mà bị mì đó mà bị chủ lập trang ngủ mà bị sẽ xong ra rồi It would be completely right and fair of God to send all of us to hell. thôi mà đó bị gì là bị cái lọ bị mà sẽ là đó cái bị này mà xong rồi mà cái số ta là bị đó hay mấy cái ngã là bọt tè cái mấy cái bị tự sự tự plan And God never wanted anyone to go to hell. thôi mà đó bị sẽ xong rồi mà alo bị xin nó cho bị đó ngã là bọt tè rồi As a matter of fact, Yeshua said that hell was made for the devil and his angels, his demons. thôi mà đó ngã là bọt tè này mà mình bị khali khắp đó mà cái đó mà hay để Pisulu anh But because man sinned, then he must go there too. thôi mà khu tự na hay nè bị cho cái đó ở khali ở đâu ba But it's very important to remember that we all deserve to go to hell. thôi mà bị tình này ta thấy tiếng có bị cái cho đó ngã là bọt tè anh tụ anh nè And because God loves us, He made a way for us to escape hell. mình thấy mà bị sẽ xong rồi là amoni bị bắt thì nó có thôi mà bị xin nó cho bị đó mà thợ đó mà cụ thể là cái That way, of course, is Yeshua going to the cross. mình là cụ kia đó từ đó mà Yesu là khá sợ bị người đó mà chịu lấy chịu luôn From the first time that man sinned, the very first time, God talked about the plan He had to provide them with a way of not going to hell. thôi mà từ đó mà thì khu ở cái lúc tập thể mà mình tự sư cái lúc tập thể mà sẽ là mình xong đó xong rồi mà ở tiền này mà sẽ là cái thứ tự rồi mà đó mà ngã là bọt tè gì đó Way back when Adam and Eve sinned, God promised that He would send a way to escape hell. thôi mà đó tập thể cái kia đó muốn là kia mà sẽ là xong rồi mà cái chủ đã phá cái sốจะphá được gì đó mà đó ngã là bọt tè của bạn Through all the animal sacrifices, He taught them that one day would come the true sacrifice for sins. thôi mà thì phụ tử mà xong rồi mà bị sẽ xong rồi mà ai chủ soạn luôn na bị là bị ngủ And of course, that is Yeshua on the cross. tức là bị sẽ xong bây giờ Yesu là khá sợ bị người đó tự là hết luôn Those who have pushed aside God's provision for sin, they are the ones
who will be at this judgment. เด้อเพศเสสมเรอาเชตพาเกมาติสึติปลานก็มันน่ะเด้ออนตมุมาเด้ออพริมิติสึก็เสติสึรา Now, I want to say something else. There are some people that have heard a lot about Yeshua. ทว่ามากก็เยนะเอติกีให้มาสินะมาอสินี่โหนโหบิลาอันนี้โหบิเอก็แม่มาสมเรอลางูก็ And there are others in the world who have, some of them never heard of Yeshua. ทว่าก็เยที่นะมาเด้ออตโดมาฉันที่มาโหนก็สมเรอลางูแต่แค่ตัว The Bible is clear that the more we know about Yeshua, the more we are responsible for. ทว่ามาเบรมาลิซาเซเรามาชนะไปสิ่งนี้เลิกบามาสมเรอลางู You see, hell is going to be worse for some people. ทว่าเด้องานปอเตลมาชนะไม่ได้มาเด้อสมงานปอเตลมาชนะอาจารย์จิกเลยเป็นเด้อก็อย่างงี้ที่ If someone has never heard of Yeshua, but has tried to live a good life, his hell will be easier than others. ทว่าก็ที่มาชนะฮูอตินฮูบิกมาสมเรอลางูแต่แค่นั้นที่มาชนะอติสิเอาอมีอย่างนั้นแต่มาเด้ออเตอชูเปรคันเตอชูเปรมาสินะใช่ฮูอุปเตฮูเด้อสิอมิติสิก็แต่แค่นั้นก็มันนี่เนี่ยมาสินี่มาเด้องานปอเตมาอายุแก่มาก็ If a person has heard a lot about Yeshua and they know a lot about God, but they still push it away, their hell will be worse. ทว่าเด้ออุเพเตจีผู้มันให้มาสินะสินโฮบิเบียมันสิเตจีก็เฮามันสิก็เลยใช้ผักแล้วเฮามาแต่เด้อมุแม่มันเราปีตินี้ได้ปีนี้ไม่ได้มาเนี่ยมาเอาจับคือเด้องานปอเตก็ We're not going to read this, but there is a place in I'll write this down. It's Matthew. Let's see, Matthew 11:20. This is where Yeshua said that some people will have more punishment in hell than others. ทว่ามาบ่อัตมานามาสมเรนาเฮลามาสิกเรพชาจารพารูแล้วปบ่ก็ Yeshua, when he judges, will be completely just and right when he judges. ทว่ามาเยซูแต่โคเกนะเห็นมาเอสนาสิกเรมีเทอีแล้วมาให้มีดี Okay. Repeat it. Can you? We can be sure that when Yeshua judges at this judgment, that he will be completely right and just. ทว่ามาเด้อปีกเรมีแต่โคเกแต่มาแต่เด้อแต่ซื้อแต่ปลายมาสมเรเด้อสมเรเงี้ยมาเสนาฮูปีกเรนี่บิตาติติเสนาปีมีตาติติน้องก็มาสมเรเนี่ยมาอาสิมีลับรีเว So that's a good thing to remember. ทว่าเสนาปีอาเรกได้ปีงี้มาปีกเรตุกมาตับปลุตาชากางี้ The sad thing about this is that they didn't need to be here. They didn't need to be at this judgment. แต่เดิมมาแต่สิงูสิเปลนะให้มาเปลูบิกมาคันลีบรพลก็ Now, we run out of time, and next week we will talk about exactly what will happen in the judgment. ฉะนั้นปิจารณ์โลกาชีทว่าเรามาไปฮิบิปัตเตบุชันุรปามีประมาณตีนะไปฮิบุชันุรปาบ่